La pluie s'abattait sur les ruelles sinueuses de Barcelone comme un verdict divin, transformant les pavés irréguliers en un labyrinthe de reflets brisés sous les halos jaunâtres des réverbères. Noémie poussa la lourde porte de la villa des Ramirez d'un geste résolu. Ses bottines italiennes claquant avec urgence sur le marbre poli du vestibule. « Tu n'es qu'une misérable baby-cité inutile », avait craché Emiliana dans l'après-midi. Ces mots encore suspendus dans l'air chargé d'humidité comme une lame empoisonnée. Noémie crispa les mâchoires, ses ongles courts s'incrustant dans la chair tendre de ses paumes. Elle avait surpris la querelle. Ces éclats de voix qui filtraient à travers les cloisons ajourées, atteignant la chambre où Matteo, ce petit ange de 5 ans aux boucles indomptables, sommeillait paisiblement. Noémie avait voulu apaiser le tumulte, glisser une main apaisante sur l'épaule d'Emiliana. Mais celle-ci l'avait écartée d'un revers las. Ses prunelles sombres voilées de larmes ravalées. « Va-t'en, Noémie. Nos tourments ne te regardent pas. » Et pourtant, une force invisible la clouait là. Ce soir-là, sous ce déluge catalan. La tempête extérieure n'était qu'un murmure face à celle qui déchaînait l'âme de Noémie depuis des mois. Depuis ce premier regard échangé dans le café bondé de la Rambla. Lors d'un entretien improvisé où Emiliana, silhouette élancée drapée d'un châle de soie, avait engagé la jeune Française sans un battement de cils. « Tu as l'air solide » avait-elle dit. Mais ses yeux, ses abysses de velours brun trahissaient une autre vérité, celle d'une femme piégée dans les filets d'une existence factice. Noémie, exilée volontaire de Paris après un amour fracassé, avait saisi l'occasion comme une bouée de sauvetage. Gardienne d'un enfant solitaire dans une demeure perchée au-dessus de la Méditerranée, à l'ombre protectrice de la Sagrada Familia. C'était un havre rêvé. Une échappatoire aux fantômes de Montmartre et à leurs échos de rire moqueurs. Mais Emiliana avait tout chamboulé. Ses œillades furtives au dîner. Quand les couverts tintaient doucement, ses frôlements accidentels en tendant une assiette de paella fumante, ces fragments d'instants qui faisaient galoper le cœur de Noémie plus vite qu'un cheval de course à l'hippodrome de la Zarzuela. Ce soir-là, la dispute avait jailli d'une étincelle anodine ou du moins le cruel d'abord. Ravière, rentrant aux aurores d'une soi-disant conférence à Madrid, exhalait un parfum vulgaire de cigares cubains et de tromperies bon marché. Emiliana l'avait acculée dans le salon aux tentures de velours cramoisi. Les verres taillés du bar étincelant sous le grand lustre de cristal importé de Venise. Où étais-tu fourré, Ravière? Avec cette garce de secrétaire? Cette intrigante qui te caresse dans le sens du poil pour escalader les marches gluantes de ta hiérarchie? Ravière avait éclaté d'un rire sardonique, forcé comme un toast raté. Tes chimères. Toujours les mêmes. Emiliana. Tu invoques des spectres parce que ton existence te pèse comme un carcan. Puis, son regard acéré avait transpercé l'ombre de l'escalier où Noémie se tenait en retrait. Ombre discrète. Et toi? La gamine française? Qu'est-ce que tu fiches là? Accoler ton oreille au mur comme une espionne de bas étage? Les répliques d'Emiliana avaient fusé. Acérées comme des lames de Tolède, elle. Au moins, elle sert à quelque chose dans cette baraque? Pas comme toi qui te noies dans l'adultère. Mais même elle. Une vulgaire baby-cité ne saurait colmater tes béances morales. Tout est vain ici. Tout. Noémie avait battu en retraite? La poitrine lacérée plus qu'elle ne saurait l'avouer. Vaine. Le terme résonnait comme un refrain maudit de son passé. Rappelant Claire? Cette sculptrice parisienne qu'il avait jetée comme un croquis raté. La taxant de poids mort affectif. Elle s'était errée dans la cuisine carrelée de faïence azuléjo, les mains agitées emplissant un verre d'eau qu'elle ne toucha pas. Dehors, l'averse redoublait de fureur, et avec elle naissait une résolution d'acier, elle plierait bagage à l'aube.
Fini les rêves diurnes d'une promenade main dans la main le long de la Costa Brava. Fini les espoirs chuchotés au vent salin. Mais le sort, ce bouffon ibérique, en avait décidé autrement. Vers minuit, un tonnerre assourdissant ébranla la villa, talonné d'un gémissement étouffé en provenance du salon. Noémie jaillit de son lit exigu dans la soupente des domestiques, le pouls en déroute. Elle noua une robe de chambre usée et dévala l'escalier en colimaçon, ses pieds nus glissant sur les marches laquées. La vision qui l'accueillit la cloua net, Emiliana. Effondrée sur le divan de Dama vers bouteille. Un téléphone sans fil pressé contre son sein comme un talisman brisé. Sanglotant avec une violence primitive. Ravière avait filé ses mâles avait été englouti par la nuit. Et une missive chiffonnée gisait sur la table basse comme un testament maudit. Il a tout craché, souffla Emiliana d'une voix écorchée, levant vers Noémie un regard bouffi de pleurs. Pas seulement la secrétaire. La femme de son patron. Lors d'un bal masqué à Séville. Et voilà, virée. Bannie comme un paria. Tout bascule. Noémie. Notre monde s'écroule en poussière. Noémie avança à pas comptés. Tel un funambule sur un fil tendu au-dessus du vide. Elle s'agenouilla aux pieds d'Emiliana, posant une paume timide sur son genou gainé de soie. La peau de l'Espagnole irradiait une chaleur fiévreuse, presque brûlante. Inspirez profondément. Emiliana. Suivez mon rythme. Matteo réclame demain une mère intacte. Emiliana secoua la tête. Des boucles humides plaquées sur son front perlé de sueur. Matteo. Comment lui narrer que son père est un félon? Que notre fable conjugale n'était qu'illusion? Ses phalanges se refermèrent sur celles de Noémie. Étau désespéré. Fusion intime. Pour la première fois. Leurs épidermes se nouaient sans hiérarchie. Sans masque social. Et dans cette étreinte tactile, Noémie perçut un flux magnétique la traverser, pitié entremêlée de convoitise. Et d'une compassion inattendue. Les heures subséquentes se muèrent en un vortex de murmures intimes. Sous le manteau rugissant de l'orage. Emiliana déballa son fardeau, un mariage de convenance. Une flamme amoureuse éteinte comme un feu de joie sous les cendres. Ravière. Séducteur jadis. Miné par une soif d'ascension qui l'avait conduit aux compromissions abyssales. Je l'ai choisi pour l'opulence. La stabilité. Confia-t-elle. La voix frémissante comme une corde de guitare pincée. Mais les années m'ont dépouillé d'Emiliana la Bellaora. Celle qui arpentait les planches enflammées de Madrid. Je suis devenue l'épouse modèle. Guettant son retour hasardeux. Noémie absorba ses aveux. La gorge nouée. Elle livra en retour ses propres stigmates, l'exode de la ville lumière après la défection de Claire. Cette peintre bohème qu'il avait troquée contre un marchand d'art plus muse. J'ai fantasmé que cet exil me penserait. Garder un mioche charmant. Côtoyer l'azur marin. Mais c'est toi qui m'as ressuscité. Emiliana. Tes sourires contraints. Ta résilience voilée. À l'aurore. Quand les premiers rayons perçaient les persiennes de bois sculpté. Emiliana sombra enfin dans le sommeil. La tempe nichée contre l'épaule de Noémie. Celle-ci demeura immobile. Sentinelle vigilante. La demeure, jadis forteresse, paraissait à présent fragile, offerte aux caprices méditerranéens. Et Noémie s'interrogea si ce naufrage n'annonçait pas une renaissance belle, périlleuse, proscrite. Le matin déploya une accalmie précaire, comme un cessez-le-feu dans une guerre intestine. Matteo. Ce chérubin aux tresses brunes et aux iris pétillants de curiosité. Dévala les marches en pyjama rayé. Se frottant les yeux ensommeillés d'un poing potelé.
Papa est tout, interrogea-t-il d'un ton candide. Et l'univers d'Emiliana se lézarda de nouveau. Noémie broda une fable à toc, évoquant un périple professionnel étiré, tandis qu'Emiliana se recomposait dans la salle d'eau adjacente, étalant du phare comme une cuirasse impénétrable. La journée s'écoula en une chorégraphie contrainte. Noémie escorta Matteo au parc Güell, où les mosaïques gaudiens chatoyaient sous un soleil timoré, vestige de l'averse nocturne. L'enfant gambadait entre les formes sinueuses des sculptures, son rire perçant l'air comme un appel à la joie oubliée, ignorant le séisme domestique. Emiliana, cloîtrée à la villa, enchaîna les communications fiévreuses avec un notaire, des alliés influents. À leur retour, Noémie surprit la châtelaine prostrée à son bureau de chêne massif, cerné de bordereaux et de pactes cornés. Il a saigné les comptes à blanc, énonça-t-elle d'une intonation atone, comme un verdict médical. Tout pour rembourser ses dettes de hasard et ses escapades. Nous sombrons dans la précarité. Noémie déposa le panier de collation sur l'acajou ciré. Matteo déjà absorbé par ses joujoux dans le jardin luxuriant. Elle s'installa en vis-à-vis d'Emiliana, emprisonnant ses mains glacées dans les siennes, tiède de compassion. La ruine n'est pas matérielle. Tu regorges de dons, d'une élégance que l'or ne forge pas. Rappelle-toi tes pas de flamenco, Emiliana. Les planches t'appellent encore. Un sourire éphémère, tel un éclair dans le ciel d'octobre, effleura les lèvres d'Emiliana le premier depuis l'ouragan de la veille. Tu es d'une douceur exquise, Noémie. Trop immaculée pour ce marécage d'ambition. Leurs pupilles s'accrochèrent, et le temps s'allongea en une arabesque infinie, comme une mélodie de guitare gitane. Noémie sentit son sang affluer. Le désir muselé des derniers mois affleurant tel un ressac impétueux. Ce crépuscule-là, Ravière téléphona. Sa voix empâtée de vice éthylique crachotant des invectives au travers du fil. Tu as tout démoli, Emiliana. Ta crise de nerfs a alerté le grand chef. À présent, je suis un cadavre ambulant. Mais je ressurgirai. Et je t'arracherai tout le gosse. La demeure. Cette catin de nounou qui t'empoisonne l'esprit. Emiliana coupa court, le corps secoué de frissons, et pivota vers Noémie qui avait capté l'échange depuis le corridor attenant. Il soupçonne notre lien, balbutia-t-elle, affolée comme une biche aux abois. Noémie nia d'un hochement. Résolu. Il devine à l'aveugle. La bile de la jalousie l'aveugle. Mais nous n'avons offense aucune loi. Pas encore. Pas encore, flotta. Promesse suspendue dans l'éther. Cette nuit. Matteo ronflant d'un sommeil d'ange. Elles s'attablèrent sur la terrasse suspendue au-dessus des flots. Une carafe de sangria rosée entre elles. La lune dardait ses rayons argentés sur les vagues ourlées d'écume. Et Emiliana tissa des récits de son enfance sévillane. De Feria où la danse fusionnait avec la ferveur et la révolte. Noémie, captivée, offrit en échange des bribes parisiennes, les quais de Seine au couchant. Les bistrots où les passions s'allumaient d'un clin d'œil complice. Leurs paumes se heurtèrent de nouveau. Et cette fois, nul recul. Les doigts d'Emiliana effleurèrent la joue de Noémie, traçant la ligne délicate de sa mandibule avec une tendresse infinie. Tu es sublime, susurra-t-elle. Sa diction un satin andalou. Comme un tableau de Picasso, tout en courbes acérées et en braises intérieures. Noémie ferma les paupières, le souffle haché. Lorsque leurs bouches se joignirent, ce fut comme si l'océan retenait sa marée. Un baiser timide d'abord, puis vorace,
gorgé de silences accumulés. Le cosmos Ravière. Les créances. La société barcelonaise aux coutumes rigides s'évapora. Ne subsistait qu'elle. Sous le firmament constellé de la cité condale. Hélas. L'Éden est fugace. Et l'aube convoya la bourrasque sous un autre masque. Ravière déboula à l'Orient. Les sclères striés de rouge. Flanqué d'un procureur en veston impeccable. Je réclame mon héritier. Tonna Théil. Snobant Emiliana livide tel un spectre. Noémie se posta devant Matteo. Bouclier instinctive. Mais Ravière la heurta d'un coup d'épaule brutal. Déguerpie. La gouine. La ville entière claironne tes manigances avec mon épouse. Les termes s'abattirent comme des enclumes, pulvérisant le mirage nocturne. Emiliana se cabra. La voix d'acier malgré l'océan de larmes. Dégage. Ravière. Ton ombre n'a plus cours ici. Le légiste s'interposa. Liasse en main. Exigeant une coparentalité équilibrée. La rixe s'embrasa. Clameur perçant les cloisons mitoyennes. Noémie. L'âme en lambeaux. Souleva Matteo dans ses bras. Lui fredonnant une comptine française pour noyer le tumulte. Mais en son fort intérieur, une semence de vaillance bourgeonnait. Elle ne tolérerait pas qu'Emiliana affronte l'abîme solitaire. Les jours liminaires se muèrent en un kaléidoscope d'audiences judiciaires et de veilles insomniaques. Emiliana, exsangue, se recroquevilla en elle-même. Mais Noémie fut son phare. Elle se frôlait en cachette un attouchement dans l'office. Un baiser chapardé sous le couvert des lauriers. Leur attachement, éclos dans la tourmente, était limpide, fiévreux, un onguent sur les ulcères béants. Toutefois, la perfidie rôdait. Ravière, rance de rancœur, sema des calomnies dans les salons huppés de la diagonale. Emiliana, fornicatrice avec la gouvernante, mère dévoyée. Les confidents se volatilisèrent. Les cartons d'invitation tarirent. Emiliana, fracassée, dévisagea Noémie par une soirée dondée. Mérite-je que tu engages ton honneur? Ton demain? Ta notoriété? Ton futur? Noémie l'enlaça. La averse cascadant sur leurs traits. Tu surpasses l'or des cathédrales? Emiliana. Plus précieuse que les astres au zénith de la Sierra. C'était l'apogée dramatique. Sous cette cataracte dans le Bari gothique, où leur accolade forgea un serment muet. Mais la voie vers l'absolution était hérissée de ronces. Les semaines s'étirèrent en un supplice lent, ponctué de coups de théâtre juridique. L'avocat d'Emiliana, un vieux renard madrilène aux moustaches cirées, parvint à bloquer les assauts de Ravière sur la garde exclusive de Matteo, arguant de son instabilité flagrante. Mais chaque victoire était entachée d'amertume. La villa, jadis symbole de prospérité, exsudait désormais une odeur de déclin, avec ses factures impayées empilées comme des sentences. Emiliana, qui avait un jour valsé sur les scènes de l'Alhambra en tant que danseuse étoile, se retrouvait à quémander des prêts auprès d'oncles lointains. La fierté en berne. Noémie, fidèle comme une ombre, assuma les charges invisibles. Elle gérait les repas frugaux des tapas improvisés avec ce qui restait dans le garde-manger. Bordait Matteo avec des contes bretons murmurés en français. Et surtout, veillait sur Emiliana comme une amante clandestine. Leur nuit était volée au destin, lovée dans le grand lit à baldaquin. Elles exploraient les contours de leur corps avec une ferveur presque sacrée. Les caresses d'Emiliana, experte et tendre, faisaient fondre les défenses de Noémie, les baisers de la Française,
Léger comme des libellules, ranimait la flamme intérieure de l'Espagnol. Tu es mon miracle? Chuchotait Emiliana dans l'obscurité, ses doigts traçant des motifs invisibles sur la peau de Noémie. Dans ce chaos, tu es la seule lumière. Mais la lumière attire les ombres. Javier, relégué dans un appartement miteux du quartier de Gracia, ourdit sa revanche avec une hargne de taureau enragé. Il engagea un détective privé, un ancien flic aux méthodes douteuses, pour traquer les preuves d'une débauche qui justifierait une annulation de garde. Les nuits d'Emiliana et Noémie devinrent paranoïaques, rideaux tirés, chuchotements étouffés, cœur battant la chamade au moindre bruit suspect. Un soir, alors qu'elle rentrait d'une promenade discrète le long de la plage de la Barceloneta, un flash crépita dans l'ombre d'un palmier. Photographe freelance. Grogna Javier au téléphone le lendemain, sa voix triomphante. Bientôt, le juge verra qui tu es vraiment. Emiliana, une perverse influençant notre fils. Le choc frappa Emiliana comme une lame de rasoir. Elle s'enferma dans sa chambre pendant 2 jours, refusant nourriture et compagnie, son corps se recroquevillant en une boule de désespoir. Noémie, dévastée, passa des heures devant la porte close, suppliant à travers le bois, « Laisse-moi entrer. Ma chérie. Nous affronterons cela ensemble. Ton amour n'est pas un crime, c'est une délivrance. » Matteo, sentant la tension, s'accrochait à Noémie comme à une bouée. Ses petits dessins maladroits des soleils souriants et des vagues dansantes offerts comme talisman. Finalement, Emiliana émergea, les traits tirés mais les yeux résolus. Tu as raison, dit-elle, serrant Noémie contre elle dans un baiser salé de larmes. Nous ne nous cacherons plus. J'ai contacté une association pour les droits des femmes, elles nous guideront. Et pour Matteo, je lui dirai la vérité. Doucement. Quand le moment viendra. Ce fut un tournant. Ensemble, elles entamèrent une thérapie de couple non avec Javier, mais entre elles. Guidées par une psychologue lesbienne aux cheveux courts et au sourire encourageant. Les séances, dans un cabinet cosy du quartier de l'Eixample, dénouèrent les nœuds, les culpabilités d'Emiliana héritées d'une éducation catholique rigoriste, les peurs d'abandon de Noémie forgée à Paris. Lentement, leur lien se fortifia, passant de la passion clandestine à une complicité profonde, tissée de rires partagés et de projets murmurés ouvrir un petit studio de danse pour Emiliana, où Noémie enseignerait le français aux enfants. Pourtant, le climax approchait. Inexorable. Javier, flairant la défaite, lança une offensive finale, une audience d'urgence au tribunal. Armé de photos floues et de témoignages fabriqués par des « amis » soudoyés. Le jour J. Sous le ciel plombé de novembre, Emiliana et Noémie se présentèrent main dans la main, un geste osé. Symbolique. Le juge. Une femme aux lunettes sévères et au chignon impeccable. Les observa avec un mélange de scepticisme et de curiosité. Javier, en costume froissé, vociféra ses accusations, cette étrangère corrompt ma famille. Voleuse d'amour. Destructrice de foyer. Emiliana se leva. La voix claire comme une source andalouse. Monsieur le juge. Mon mari a trahi non seulement notre serment, mais aussi sa position professionnelle en séduisant l'épouse de son supérieur. Ces mensonges nous ont plongés dans la ruine. Noémie n'est pas une intruse, elle est la gardienne de notre cœur. La mère de fait pour mon fils. Notre amour est pur, nourri par la nécessité et la tendresse. Punissez les traîtres, non les survivantes. La salle retint son souffle.
Noémie. Les larmes aux yeux. Serra la main d'Emiliana. Un ancrage silencieux. Le juge, après un délibéré tendu, rendit son verdict, garde exclusive à Emiliana. Avec droit de visite supervisée pour Ravière. Et une ordonnance de protection contre ces harcèlements. Dehors, sous une pluie fine, elles s'étreignirent, le monde basculant enfin vers la lumière. La victoire judiciaire, bien que douce, portait en elle les cicatrices d'une bataille acharnée. Emiliana et Noémie rentrèrent à la villa les épaules alourdies, mais les âmes allégées d'un espoir naissant. Matteo, accueilli par un câlin collectif, babilla joyeusement sur « les méchants qui s'en vont ». Sa résilience enfantine un baume sur les plaies adultes. Pourtant, la trahison de Ravière n'était pas close, elle s'infiltra comme un poison lent, érodant les fondations de leur quiétude. Les rumeurs, semées par l'ex-mari dans les cercles fermés de l'élite barcelonaise, fleurirent en un jardin vénéneux. Des invitations à des galas annulées, des regards fuyants lors des courses au marché de la Boqueria, des murmures derrière les éventails lors des messes dominicales à la cathédrale. Emiliana, autrefois lionne des salons, se vit reléguée au rang de paria, la veuve joyeuse, la dévoyée française. Noémie, étrangère de surcroît, endura des insultes crues graffitis sur la porte de la villa. Appels anonymes la traitant de « voleuse de foyer ». Un soir, après une journée où Emiliana avait été éconduite d'un atelier de danse pour « incompatibilité morale », elle craqua. Assise sur le bord du lit, les genoux ramenés contre la poitrine, elle sanglota. Pourquoi faut-il que notre amour soit un crime? En France? À Paris? Peut-être. Mais ici? En Espagne? Nous sommes des ombres. Ravière a gagné? Noémie. Il nous a isolés. Noémie, agenouillée à ses pieds, releva son menton d'un doigt doux, essuyant les larmes perlées. Non. Ma amour. Il nous a libérés. Regarde, nous avons Matteo. Cette maison même si elle grince sous le poids des dettes. Et nous avons l'une l'autre. C'est plus que ce qu'il n'a jamais offert. Et pour l'Espagne. Elle change. Les vents du Sud portent des parfums de liberté. Souviens-toi des fiertés de Madrid. Des défilés arc-en-ciel à Sitges. Nous serons des pionnières? Emiliana. Ces mots, prononcés avec la ferveur d'une déclaration d'indépendance, rallumèrent une étincelle. Emiliana, inspirée, décida de reprendre les rênes de sa passion enfouie. Avec l'aide de Noémie, qui jonglait entre babysitting et cours de français en ligne pour renflouer les caisses, elles transformèrent une salle inutilisée de la villa en studio improvisé. Les premiers pas de danse d'Emiliana, guidés par des vidéos jaunies de Carmen Amaya, furent maladroits, mais libérateurs. Noémie, spectatrice émerveillée, applaudissait chaque pirouette, ses yeux verts brillants d'admiration. « Tu es une déesse ?» murmurait-elle, attirant Emiliana dans une valse lente, leur corps se mouvant au rythme d'une musique intérieure. Leur intimité s'approfondit, passant de l'urgence passionnée à une sensualité contemplative. Les nuits devinrent des symphonies de murmures et de caresses. Emiliana, avec sa grâce latine, explorait les courbes de Noémie comme un sculpteur modelant l'argile. Noémie, avec sa délicatesse gauloise, semait des baisers légers sur la peau olive d'Emiliana, traçant des constellations imaginaires. « Je t'aime », avouèrent-elles un soir, sous les draps froissés, ces mots simples scellant un pacte éternel. Matteo,
désormais complice, dessinait des cœurs doubles pour Tati Noémie, intégrant naturellement cette famille recomposée. Mais le conflit couvait toujours. Ravière, interdit de visite non supervisée, viola l'ordonnance un après-midi ensoleillé. Il surgit au parc de Montjuic, où Noémie promenait Mathéo sur les sentiers ombragés. « Rends-moi mon fils » rugit-il, agrippant le bras du garçonnet terrifié. Noémie, paniquée mais intrépide, arracha l'enfant à son étreinte, hurlant pour attirer l'attention des joggeurs environnants. Une patrouille de police intervint, menottant Ravière sous les yeux écarquillés de Mathéo. Le scandale éclata dans la presse locale, ex-cadre ruiné par adultère, maintenant accusé de rapt parental. Emiliana, alertée par un appel frénétique de Noémie, accourut à l'hôpital où l'on examinait Mathéo pour des bleus superficiels. L'étreinte qui suivit, dans la salle d'attente aseptisée, fut un mélange de soulagement et de fureur. Il ne s'arrêtera pas, prédit Emiliana, la voix chevrotante. Sa trahison envers son patron n'était que le début, maintenant. C'est nous qu'il veut anéantir. Noémie, les traits durcis par la détermination, serra ses mains. Alors, nous contre-attaquerons. Pas par la haine, mais par la vérité. J'ai une idée, ton histoire, la nôtre, pour inspirer d'autres femmes piégées. Un témoignage public. Peut-être un blog. Ou mieux, une performance de danse. L'inspiration frappa Emiliana comme une révélation. Elle composa une chorégraphie cathartique, Trahison en flamenco. Une pièce où le zapateado rageur narrait la chute de Ravière. Les castagnettes claquantes symbolisant les mensonges brisés. Et un duo langoureux avec une partenaire Noémie célébrant la résurrection amoureuse. La première eut lieu dans un petit théâtre alternatif de l'Aile Raval. Quartier bohème aux ruelles graffitiées. Une centaine de spectateurs. Un mélange d'artistes marginaux et de curieux solidaires. Ovationnèrent la performance. Emiliana, en robe noire fendue, tournoyait avec une grâce vengeresse, Noémie, en blanc vaporeux, la soutenait d'un regard et de gestes tendres, leur chimie palpable électrisant l'air. Les critiques fusèrent, un cri humaniste contre les chaînes du machisme, titra El Periódico. Des invitations affluèrent festival à Valence. Atelier à Bilbao. Emiliana, revigorée, lança son studio officiel, Paso Libre, où des femmes de tous âges apprenaient le flamenco comme thérapie. Avec Noémie assistant en tant que co-enseignante, infusant des éléments de danse contemporaine française. Mathéo, mascotte espiègle, trottinait entre les jupes virevoltantes, son rire contagieux. Ravière, confrontée à cette ascension, tenta une ultime trahison, une lettre anonyme au juge, alléguant que le studio servait de « repère de débauche » influençant Mathéo. Mais l'enquête, diligentée par une assistante sociale bienveillante, révéla au contraire un havre de guérison. Ravière fut condamnée à une thérapie obligatoire et à des paiements d'indemnité. Son influence tarit comme un puits asséché. Au cœur de cet été méditerranéen, Emiliana et Noémie célébrèrent leur premier anniversaire officieux sur la plage de Sitges, loin des ombres barcelonaises. Mathéo construisait des châteaux de sable, tandis qu'elle s'allongeait enlacée sur une couverture piquante. « Tu m'as sauvée » confia Emiliana, sa tête sur le sein de Noémie, écoutant le battement régulier de son cœur. Pas seulement de Ravière, mais de moi-même. Noémie embrassa ses cheveux salés. Nous nous sommes sauvés mutuellement. Et maintenant, nous volons.
Les mois s'égrenèrent en une tapisserie riche de couleurs nouvelles. Paso libre, prospera. Attirant des âmes blessées de toute la Catalogne, veuves éplorées. Mères célibataires. Amantes interdites cherchant un exutoire. Emiliana, revenue à sa splendeur de bella aura, dirigeait les classes avec une autorité bienveillante, son corps narrant des histoires muettes de résilience. Noémie, polyvalente, intégrait des ateliers bilingues, enseignant aux élèves comment fondre le tango argentin au flamenco pour une fusion hybride symbole de leur propre union franco-espagnole. Matteo grandissait en un garçonnet curieux, bilingual par osmose, réclamant des histoires de « Maman Emiliana » et « Maman Noémie » avec une innocence désarmante. Elles officialisèrent leur parentalité lors d'une cérémonie civile discrète à la mairie de Barcelone. Entourées d'amis acquis au fil des spectacles, la psychologue lesbienne, un couple de peintres catalans, une avocate farouche qui avait milité pour leurs droits. Pas de gâteau somptueux, mais une paella partagée sur la terrasse de la villa, désormais rénovée grâce au cachet des tournées. Ravière, distant mais apaisé par sa thérapie, envoya une carte postale maladroite, « Je m'excuse. Soyez heureuse. » Un pas vers la rédemption? Peut-être. Leur amour, mûri par les épreuves, s'épanouit en une romance profonde, humaniste. Les matins commençaient par des cafés partagés sur le balcon, contemplant le lever de soleil sur la mer, les doigts entrelacés. Les soirées, après le coucher de Matteo, étaient des sanctuaires de sensualité, bains moussus où l'eau clapotait au rythme de leur rire, massages lents aux huiles essentielles de lavande provençale, et des amours lentes, exploratrices, où chaque soupir était une poésie. Tu es mon horizon, murmurait Noémie, traçant des lèvres le collier d'Emiliana. Et toi? Mon encre, répondait l'Espagnol, ses mains dans les boucles courtes de la Française. Pourtant, l'humanisme de leur saga ne se limitait pas à leur bulle. Inspirées par leur propre trajectoire, elles lancèrent un podcast, Voix de l'ombre, où des femmes LGBTQ+ d'Espagne et de France témoignaient de trahison conjugale, de coming out tardif, de reconstruction affective. Les épisodes, enregistrés dans le studio improvisé, touchèrent des milliers. Une auditrice andalouse divorcée les remercia pour le courage de danser à nouveau, une Parisienne, fuyant un mariage arrangé, les invita à un festival queer sur la Seine. Le climax émotionnel survint lors d'une tournée à Paris, où Emiliana performa, Trahison, à l'Opéra Garnier, un honneur impensable un an plus tôt. Noémie, aux premières loges avec Matteo sur les genoux, retint son souffle tandis qu'Emiliana, sous les lustres étincelants, incarnait la douleur et la joie en un tourbillon de jupes écarlates. À la fin, ovation debout, elles se précipitèrent en coulisses pour un baiser vorace. Les applaudissements encore vibrant à leurs oreilles. Nous l'avons fait. Alta Emiliana. De Barcelone à Paris, nous avons conquis le monde. De retour en Espagne, une surprise attendait Noémie, Emiliana, agenouillée dans le jardin fleuri de jasmin. Un anneau d'argent ciselé à la main, un bijou artisanal de Tolède, gravé de leurs initiales entrelacées. Épouse-moi. Non devant la loi rigide, mais devant la lune et la mer. Sois mienne pour toujours. Les larmes coulant, Noémie accepta, scellant leur vœu d'un baiser sous les étoiles, Matteo saupoudrant des pétales de rose autour d'elle. Leur fin n'était pas une apothéose triomphale, mais une humanité tranquille, tissée de petites victoires quotidiennes. Ravière, réformée par le temps, visita Matteo occasionnellement, un oncle bienveillant plutôt qu'un fantôme vengeur.
La villa, vendue pour financer l'expansion du studio, fut remplacée par un appartement cosy au cœur du Born, avec vue sur les flots et un atelier attenant. Noémie écrivit un mémoire sur leur odyssée, publié modestement chez un éditeur indépendant, Ombre et Flamenco. Un plaidoyer pour l'amour au-delà des normes. Des années plus tard, lors d'une soirée d'automne pluvieuse écho-ironique à celle de leur rencontre, elles s'assirent sur leur balcon, un verre de Rioja à la main. Matteo adolescent désormais grattant une guitare dans sa chambre. Souviens-toi de ce premier soir? Rit Emiliana, sa tête sur l'épaule de Noémie. Je t'ai traité d'inutile. Et pourtant, tu as tout changé. Noémie sourit, embrassant sa tempe. Et ton mari infidèle a trompé son patron? Mais c'est nous qui avons gagné la plus belle trahison, celle aux chaînes du passé. Sous la pluie bienveillante, leur étreinte se prolongea. Un tableau vivant de résilience romantique. Dans l'Espagne en mutation, leur amour cassé Ashtine, émouvant, éternel illuminait les ruelles comme un flambeau andalou, rappelant que des cœurs brisés peuvent renaître en symphonie.